コです。マユです。スノーです。サンサです。今回はブラックピンクさんとセレーナ・ゴメスさんのアイスクリームのレクチャー動画をやっていきます。まゆちゃんもスロー、そしてカウントから始まって 75%、100% とスピードアップしていきます。1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。Like it, love it, like it, through like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Yeah, yeah, yeah. Like it, love it, like it, through like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. 1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。Right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Hey, baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Hey, baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. 1、2、3、4、5、6、7、8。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  'Cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. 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 Double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin' like a. Like it, love it, like it, through like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat.
ice cream chillin', ice cream chillin', chillin', ice cream chillin', ice cream chillin', chillin', ice cream chillin' like a villain, yeah, rah rah rah. やってみていかがでしたか？そしてまゆちゃんのカウントすごくわかりやすいです。まゆちゃんは JAZZHIPHOP スタジオでもクラスを教えてくれています。クラスのインフォメーションは概要欄の方に載せてあります。私のクラスも、一緒に載せてあるので皆さんチェックしてみてくださいね。動画が気に入ったら皆さんいいねとチャンネル登録もよろしくお願いします。